أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada ini malam. Kembali kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam kenikmatan, nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu luang kepada kita semuanya, sehingga di saat ini kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib, disertai lagi dengan berjamaah di musala yang kita cintai ini. Mudah-mudahan semua amaliah-amaliah, kebaikan-kebaikan kita, bacaan-bacaan kita, apa saja yang kita laksanakan mulai pagi sampai siang sampai malam hari ini, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi amal simpanan keselamatan kita dunia sampai akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin sampai kepada halaman 20. Kadang-kadang muncul keraguan dari sebahagian orang yang memiliki ilmu untuk menyebarkannya. Seperti ia berkata, "Aku tiada mengamalkan ilmuku. Bagaimana mungkin aku dapat mengajarkan mereka?" Jadi kadang-kadang, ujar Sayyidi Syekh Al-Habib Abdullah Al-Haddad di dalam kitab Da'watut Tammah menyebutkan, kadang-kadang ada keraguan daripada para orang-orang nang memiliki ilmu agama. Napa ragu-ragunya ya untuk menyampaikan? Kenapa makanya ragu-ragu? Karena inya bepander, "Aku tiada mengamalkan ilmuku, bagaimana mungkin aku dapat mengajarkan mereka?" Handak beceramah, handak menyampaiakan, handak maajar, aku gin kada tapi taamalakan lagi, jarang kan, misalnya itu. Makanya ada sebahagian guru-guru nang kada maajar, artinya mayu-mayu sorang aja sakulah itu nah. Kenapa ya? Karena ada keraguan. Di antara keraguan-keraguan itu, ujar sidin, yaitu ada bisikan hati basuara, "Kayapa aku handak maajarakan? Aku gin belum jua beres lagi nah, aku gin banyak jua salah masih, aku gin kada tapi taamalakan jua ilmuku." Nah, memang ada riwayat ancaman bagi orang yang seperti itu. Memang ada hadis-hadis nang meriwayatakan tentang bila kita kada maamalakan ilmu, kita badahulu nang diazab. Nah, ada hadis, "Asyaddun nasi azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu bi ilmihi," kayak itu rasanya. "Asyaddun nasi azaban yaumal qiyamah," paling bersangatan azab di hari kiamat, ujar Nabi, seorang alim, seorang nang beisi ilmu agama, tapi kada mengambil manfaat dengan ilmunya. Artinya ilmunya ni umpat lalu wara, beilmu, cuma ya Allah, baterai nasional, main judi umpat jua, padahal alumni, misalnya lah, jangan tersinggung, misalnya alumni Darussalam jadi germu, nah, misalnya alumni anu, alumni mana-mana kah, pondok-pondokan, ya Allah, tapi banyak aja jua nang mambunguli urang. Nah, beisi ilmu nih, atau kada terlalu jauh nang itu contohnya, misalnya Atau ya tadi, kaya tapi sambahyang bajamaah. Alim orangnya, tapi untuk bab sambahyang bajamaah, tapi timbul-timbul orangnya. Itu salah satu sudah kada mengamalkan ilmu ngarannya. Karena ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang kalihatan para sahabat, Nabi itu paling sambahyang bajamaah sudah. Artinya Nabi itu kada suah tatinggal sambahyang bajamaah. Nah, mudah nang kaya itu tuh lah. Nah, kadang-kadang aku jua tapi kalanggar jua jar. Aku kan tapi jua nang anu jua, anu apa ngarannya, tapi bisa jua aku jar. Nah, memang ada ancaman bila kita itu beisi ilmu tapi kita kada maamalakan. Kaina jar Nabi kita bersangatan azabnya di hari kiamat. Bahkan wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, bukan apa sebetulnya tuh. Jadi ada perkataan apa ngarannya tuh, bila kita nang kada maamalakan ini badahulu pada urang nang panyembah berhala. Nah, jadi urang nang beilmu tapi inya kada maamalakan ilmu, kaina badahulu pada napa, urang nang manyembah berhala masuk nerakanya. Nah, memang ada ancaman jar sidin. Tetapi hendaklah dijawab pertanyaan itu dengan kalimat, mengajar itu termasuk daripada mengamalkan ilmu. Nah, jadi daripada kada sama sekali, ya kada, saurang kada taamalakan sudah nih. Ya kan, kada taamalakan ilmu nang kita kaji nih, banyak gawian-gawian kita lagi nang jaka misalnya sambahyang duha, tabaca aja sudah bacaannya tuh sudah, kelebihan-kelebihan sambahyang tahajud tabaca aja sudah. Cuma nah, guring kada sambangun-bangun sambahyang tahajud. Banyak kaya urang alim nang kaya itu jua. Ya, ya Allah. Sambahyang duha, tahu ai pahalanya sudah. Barang siapa sambahyang duha ini, maka rezekinya akan luas, ya. Mana suah sambahyang duha sidin. Misalnya nang kaya itu ya Allah gitu kan. Nah, aku kada cucuk jar saurang gin kada tapi taamalakan jua aja. Nah, jadi ujar Imam Al-Haddad dalam kitab itu disebutakan, jawabi pertanyaan itu kalau ada di hati kita. Mengajar itu termasuk daripada mengamalkan ilmu. Jadi di antara mengamalkan ilmu tu ya mengajar, ya menyampaiakan. Minimal apabila kita tulah kada taamalakan, urang nang maamalakan, maka semua nang diamalakan urang tu kita dapat sawabnya jua. Ya, jadi kita dahulu misalnya kada bisa sembahyang tahajud, imbah mendangar guru pengajian sembahyang tahajud tu sembahyang baik banar, itu hampir wajib digawi oleh para nabi-nabi bahari misalnya, ganal banar pahalanya, mustajab berdoa. Timbul kita malam jam 2.30, tebangun mata, baalarm, teng teng teng, jadi bunyi sembahyang tahajud. Dahulu kada suah sembahyang tahajud. Allah. Nah, bila murid kita nih sembahyang tahajud, gara-gara kita nang menyampaiakan dahulu, maka inya mau kada mau mentransfer pahalanya itu gasan kita ya jua. Cuma bedanya kaya ini, kalau duit, ya kalau duit, benda dunia kalau kita transfer 100 ribu, 100 ribu masuk dan duit kita berkurang. Tapi kalau mentransfer pahala itu pun kita bariakan, bariakan, bagi, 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 100 ribu seorang misalnya, kita tetap 100 ribu pun kita, kita tetap kada hilang pun kita. Nah itu, kalau misalnya bila kita nang membaca Yasin, nah, ini kita nih betahlil gini ya Allah sedikit nah betahlil untuk almarhum Fatimah binti, nah, binti Tampulu, Hajah Haji Buhari binti Haji Sulaiman, kemudian pulang ada pulang Haji Darmansah. Nah kita baca tahlil, aku udah pun baca aja. Habis ampunku kena pahalanya ya. Ada. Semakin kita membaca mengiri makin banyak orang, tetap orang tuh dapat pol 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 pol, dapat kita pang dapat jua, sama pol jua. Ada kena hadisnya tuh gitu. Nah minimal kita mengajarakan itu termasuk mengamalkan ilmu jua, karena ilmu tuh disuruh mengamal, disuruh diajarakan. Kada boleh kita napa ngarannya ilmu itu gasan sorang aja. Walaupun ujar ulama kita kada taamalakan masih sampaiakan ya. Nah cuma biasanya tuh lah bila kita tuh maajarakan ilmu nih lah, mengisahakan misalnya sembahyang berjamaah, ilmu tuh kita menuntut di hati kita ini supaya kita sembahyang berjamaah jua. Coba ja pian tu lah. Mani anak, eh, subuh lah. Subuh kena sembahyang subuh. Bila kada malandau bangun, abah siram. Pasti kita badahulu bangun. Pasti kita hati-hati. Bila kita ni manyuruh urang mangaji, pasti kita mangaji jua. Mudahnya disuruh tu nah. Jarang ada urang manyuruh wara tu, kada manggawi tu jarang. Biasanya ilmu tu kan yang menuntut inya timbul barajin. Nah, inya ilmunya gitu menuntut inya supaya kita badahulu manggawi. Nah, dan orang-orang yang mengajarkannya tetapi tiada mengamalkan, masih lebih baik daripada orang yang tiada mengamalkan dan tiada mengajarkannya. Urang maajar tapi kada maamalakan itu mendingan daripada urang maamalakan kada, maajar kada. Ya lah. Lebih baik kita sampaiakan, ya kah? Karena itu lebih baik daripada kita manggawi sudah kada, manggawi sudah kada, apalagi nyuruh urang kada jua. Bagus kita manyuruh urang, tasarah urang ai. Bah, situ pang manggawi lah ja. Tabaik daripada kita parai, urang parai. Nah, itu. Nah, jadi cuma ya tadi biasanya tuh lah bila kita menyampaikan ilmu, bila kita ni mamadahi urang, biasanya kita tagawi ya. Tagawi haja kena. Kenapa ya? Karena ilmu tu menuntut supaya kita manggawi gitu. Minimal ujar ulama bila kita ni lah menyampaikan ilmu kada taamalakan, sebelum kita meninggal dunia kaina kita taamalakan haja ilmu tadi itu. Taamalakan, kecuali kita dasar bujur ditakdirakan urang nang kada baik ha. Menyuruh wara tapi menggawi kada. Napa dalam Quran tu? Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Hai orang-orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu lima taqulun. Kenapa kalian mengatakan sesuatu nang kamu kada perbuat? Kabura maqtan indallah, besar dosanya di sisi Allah Ta'ala. Itu ujar ulama, kalau kita itu menyampaikan ilmu, tapi dasar bujur sama sekali kada suah menggawi. Nang kita sampaiakan harus menggawi kita, itu kena tuh. Misalnya lah, misalnya jar ulun ni lah. Ni malam ni nah sembahyang tahajud, bagus ni Ramadan ni nah puasa, bujur-bujur 40 bulan Ramadan. Sakalinya ulun ni kada suah puasa saumuran. Ulun kada suah. Tapi bila anu menyampaiakan, sembahyang berjamaah, jangan kada bejumatan, sembahyang Jumat ini, ini, ini. Saumur hidup ulun kada suah sembahyang Jumat, maka ulun tu kana besar dosanya. Tapi jar Imam Nawawi, kalau kita menggawi, biar sekali ha, yang kita menyuruh orang misalnya, sekali barang kita menggawi nih, itu sudah kada kena hukum lagi sudah. Apalagi kita memang gawian kita sudah. Dulu kita bebacaan, pernah kala terjadi tuh. Sekalinya anu lagi jadi kaum masigit bahari. Jadi kaum ya Allah, jadi kaum jua nih bahari. Jadi imbah ampih jadi kaum nih lalu kada tapi aktif lagi. Artinya kan jadi kaum tuh biasanya kita kewajiban ya Allah. Kewajiban zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, misalnya lima waktu, munnya tiga waktu, maghrib, isya, subuh. Nah, ini kita jaga bujur nih. Jangan sampai kosong ya Allah. Nah, itu nah. Lalu napa ngarannya tuh? Karena kesibukan sudah, kesibukan banar, pina ngalih banar urang bebacaan kadang-kadang. Mulai anu nih, jaka kita tuh lah pina mulai anu dah timbul gitu. Nah, jadi pas urang minta bacaan, tatinggal di langgar, di masigit tatinggal. Gitu jar panitia. Kayapa nih, kawa kada nih? Kawa kada masih? Dulu minta bedua, ulun kada kawa lagi surangan. Namun bedua, Pak ai ja kada kawa gaji kami, kami cukupnya dikit aja. Nah, mayu surangan aja. Mbah itu jawab ulun, angkat tangan ai. Sanggup ulun. Nah, ampih. Jadi ulun santai ya lagi ya, bedudi-dudi ke masigit. Oh, ada aja sudah petugasnya, sudah ulun jua mencariakan, mencariakan. Bedudi, cuma tetap aja sembahyang nih, cuma kada lagi nang dahulu azan, kada lagi, sudah santai, ikhlasnya, ikhlas betinggi sudah. Apa munang bah itu lah bini kuliah dia nanya. Guru nih yang sudah mengaji, jadi mulai gambut tuh lah nang, oh, yang tadi tajungkang sekali dua kali rabah bakandaraan manyampati supaya sawat bamagrib di masigit. Nah, tatap bila anu, nah, kasakitan betis bakas rabah, tatap aja jadi imam. Sambil marangut-rangut di hati nih, apa maka kada yang jadi imamnya sini, kenapa? Nah, ya kan tetap ikhlas lagi, itu tuntutan sudah. Ampih, nah, itu lalu napa ngarannya katapi nang anu lagi tuh, nah, jaka badudi-dudi. Nah, jadi ada nang anu, Pak ai jar. Pian baca lah ayat lah. Ada ayat Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun." Sungguh dosa besar urang nang menggawi tapi, urang nang menyuruh tapi kada menggawi. Nah, jadi pian tu jar kada lagi sudah wahini kaya bahari, kada lagi sudah, ganal dosanya sebab napa ngarannya tuh menyampaiakan tapi saurang lambat tarus. Jadi ulun ni tuhuk sudah sembahyang nih, sudah mulai sekolah pesantren bahari sembahyang sungsung sudah. Cuma yang ini kada lagi nang kaya, karena kada ada beban jua sudah. Bukan ulun kada menggawi, kada, cuma ya santai lah, istirahat kita lagi kalau kada ada beban, kada beban lagi sudah. Nah, dikira urang tuh artinya saurang tuh napa ngarannya tuh, kada menggawi nih, padahal menggawi ai, cuma talambat pada nang biasa nang kaya itu. Nah, jadi padahal nang ujar Imam Nawawi, bila inya tu menggawi biar sakali, tetap urang tu sudah dianggap meamalakan ilmu. Nang dilaknat itu kalau kita dasar bujur kada suah menggawi. Sambahyang duha bagus. Kisah sambahyang bajamaah tarus, padilat sambahyang bajamaah disampaiakan. Disuah sini lagi sambahyang bajamaah lagi. Nah, ini karena tu udah boleh itu. Tukang laknat kena. Nah. Jadi mengajar itu jadi lebih baik daripada kada mengajar. Karena jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man da'a ila hudan kana lahu min ajri mislu ujuri man tabi'ahu, manittaba'ahu, la yanqusu min ujurihim syai'an, wa man da'a ila dalalatin fa alaihi minal ismi misla asami manittaba'ahu, la yanqusu zalika min asamihim syai'a." Barang siapa mengajak kepada petunjuk, membawai urang sembahyang, membawai urang yasinan, membawai nang baik-baik nih, sampai berjamaah misalnya, maka pahala seperti orang yang mengikutinya dengan tiada mengurangi pahala mereka sedikit pun. Jadi kita dapat pahala seperti pahala orang-orang yang maumpati kita tadi itu. Berapa banyak orang yang maumpati kita, saitu kita dapat. Misalnya kita sorangan aja, tapi kita mambawai urang dapat balima, kalimanya tu dapat kita barataan pahalanya. Nah, ujar guru dahulu, kada mesti kita nang mambawai, nang dapat nih, kita nang manyiapakan tempatnya, kita nang umpat manyumbang gasan bayar listriknya, kita nang bayar lidingnya, nang mana kita umpat bahagian daripada anu petunjuk nih, kebaikan nih, kita dapat jua. Nang membayar, nang menyumbang bahari, berapa urang nang wahini rami langgar, wahini rami masigit sudah. Sidin kada umpat badakwah, cuma menyiapakan tempatnya, sama jua, dapat jua nilainya. Semua nang hadir-hadir tadi itu dikirim pahalanya lawan sidin jua. Nah, tetapi jar Nabi, napa sambungannya pulang? Barang siapa yang mengajak kepada kesesatan, maka baginya dosa seperti dosa orang yang mengikutinya, dengan tiada mengurangi dosa mereka sedikit pun. Tapi bila kita mahuluakan urang nang kada baik, ya kah? Kita ni sudah dapat dosa sudah, ditambahi lagi dosa urang nang maumpati kita. Dosa kita kada bakurang, tetap pol. Ditambahi pulang dosa urang nang mairingi pulang. Kan? Ini ngarannya dosa jariah. Nang dosa jariah. Nang bahaya tu kita kaya inilah. Kita mambawai sakali ja. Misalnya, maaf, misalnya, anu, kita jalan anu nah, kita jalan nang nih, Pambatuan. Lain jalan Sungai Salak, lain jalan sebelah sana. Nah, jadi jar kawan, wah, ini tahu lah, ini rami ini, kamu handak apa-apa sini aja, sini aja. Ini banyak binian nang ini aja. Nah, tapi jangan aku dinyuruh lah aja. Aku sakali ini jangan lagi aja. Sakalinya tiap malam ke situ inya. Imbah itu membuka kawanannya pulang. Imbah itu membuka kawanannya pulang, kita kada lagi menjadi aja kita. Jadi nang kita bawa ini ampihannya sudah, tapi anak cucunya, kakawanannya mairingi tarus. Nah, kita nang paling banyak dapat dosanya. Kita nang paling banyak dosanya. Pas mati kita nih kaina nih, ya Allah. Membawai urang kebaikan kada tapi ada, tapi membawai urang nang kejahatan suah sakali membawai urang balima bejajalanan aja, tapi bepandir nah di motor, "Eh, itu rami tahu lah di sini nih, kamu handak menjablay sini nah," nah aja. Dikira begayaan haja, sakalinya diilangi urang. Biasa bujur diamalakannya. Kenanya boleh, rami kam, kana rami di Banjarbaru ada ini, ini. Nah, kita ampih mambawai sudah. Inya nang kita bawai nang balima tadi ampihan jua sudah. Tapi nah, itu bahayanya tuh. Itu ngarannya dosa jariah tadi tuh. Ya, jar ulun bahari itulah mungkin maaf misalnya nang kaya nang HBI misalnya, itu kan hotel pang, cuma misalnya nah, hotel-hotel nang itu mungkin bahari halus banar. Nah, jadi kada tahu wahini baganal. Siapa yang bahari nama anunya itu tuh kena aja dapat terus pahalanya tuh. Pahala dosanya maksudnya kayak itu nah. Nah, jadi makanya kayak kita langgar, nah, kayak umpat nang baik-baik aja sudah. Bila ada orang nang mahuluakan nang kada baik tuh, diumpat jangan. Kayaknya kita dosanya. Dah, aku bayarinya nah, nah berapa garang artisnya? Nah, 3 juta cukup lah aja. Nah, imbah kita ampih, pindah kita, rami Pak Haji aja. Imbah pian pindah, barami karaoke pian. Wah, ini rami di tiap pangantinan. Wah, namo pian kalau bahari mahuluakan, ya aja. Alhamdulillah rami kampung kita lih aja. Kan bungul banar ini tangannya. Nah, kita maka kada lagi sudah sampai turun temurun. Nah, ini jadi kita bahaya. Nah, jadi ujar Nabi kita, man apa, siapa nang menunjukakan satu kebaikan, man da'a ila khairin kafa'ilihi, siapa yang membawa kebaikan seperti menggawinya. Bebalikannya, bila membawa yang kada baik, kaya menggawi kita. Padahal kita kada maanu, kada menggawi, harau kita dapat dosanya tarus. Nah, nang kaya itulah kita nih. Jadi hadis Nabi kita ini menunjukkan supaya kita itu bebawaan. Subuh, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa, sambil dilihat. Lebih pada 40 guru kaya apa aja. Tambahi pulang, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha. Nah, dapat sesap, nah, amanam kita sudah. Sesap ini nih berapa pahalanya? Amunnya masigit dua sap, tiga sap. Amun kita nang Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sembahyang subuh nih. Allahu Akbar. Sembahyang sunat. Kadada lagi orangnya. Astagfirullahaladzim, min kulli dzambin azim, la yaghfiru dzunuba illa. Bedua aja orangnya. Allah. Bedua nang tadi ini dikitannya kita. Kada banyak kita dapat pahala. Jadi ujar ulama, walaupun ada sebahagian menyebutakan paling afdal sembahyang tuh di awal waktu. Di awal waktu paling afdal sudah. Ya, di awal waktu tuh pas azan sampai kada lawas sembahyangan, itu nang paling afdal. Kecuali ujar ulama napa ya, kita mahadangi jamaah supaya afdalnya tadi itu bertambah wal aslinya, tapi belembat jar sampai nang ya ya Qayyum 40 kali, la ilaha illallah al malikul haqqul 100, subhanallah bihamdi. Nah, lambat ja orang tuntung uang di sana, subhanallah, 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 di lain Allahumma salli ala Muhammad, Allah. Di sini masih hai la ilaha illallah al malikul haqqul mubin, la ilaha illallah. Nah, tapi banyak orangnya. Nah, banyak itu mangganali pahala. Karena kita ini ahli sunnah wal jamaah itu tuh ujar ulama di antaranya yaitu kita ini kada mau beamalan surangan, bebawaan. Hadangi kalau ada nang mandi junub kah. Nah, ja tuntung am ja kada jadi aja melanggar aja, kada jadi sama sekali. Jadi kita behadangan tuh bagus saja. Cuma jangan juga sudah matahari timbul sebijian sudah masih hai la ilaha illallah al-malikul mubin. Misalnya imamnya malandau. Imamnya orang sudah nang para jemaah enam hanyar bangun ya. Itu dah sudah seadanya aja lagi, habis waktu kena. Nah, bebawaan tuh bagus, bebawaan yang baik-baik. Nah, karena generasi kita imbah kita kada ada lagi nyambung sambung orang, nah kita dikubur tuh mengitik aja lagi jar guru, nah kiriman banyak sudah, banyak kiriman. Kenapa ya? Bebaik langgar kita, bebaik jemaahnya. Siapa mahuluakan bahari ja, lagi katuanya si anu ja. Nah, kan masuk jua itu, lagi bandaharanya si anu ja, lagi si anu bahari. Jadi orang nang anak buah ini manarusakan aja lagi. Kenapa ya? Ya tadi tu pang, supaya kita nih memikirakan akhirat gitu nah, bebawaan. Karena kita ini malah mun beamalan surang kita nih kada cukup saku. Sedangkan ongkos kita di akhirat ini banyak. Ongkos kita di akhirat ini nih ke abadal abidin, selama-lamanya. Umur kita ini hanyar mulai bisa sembahyang misalnya, hanyar umur 30 hanyar mulai bisa sembahyang bujur. Mulai umur 15 tahun sampai umur 29 ini bilang balang kambingan aja. Nah, anggaplah kita, ya, kekurangan kita. Mulai 30 nih, sah sembahyang kita. Tapi ya tadi pulang dikurangi lagi, kita belum lagi nang ada ria, nang ada sombong, kurangi pulang. Gasan meongkosi kehidupan kita yang kekal selama-lamanya, cukuplah kita surangan nah. Kada cukup. Makanya umat bahari itu 600, 700, 300, isinya ibadah aja berataan. Tapi buhannya tuh kada menerima amalan orang. Kita ini keistimewaannya umat Nabi Muhammad ini, jar ulama, bujur ya kita sedikit, tapi kiriman banyak. Nah, banyak kita nih bebawaan dari si anu, dari si anu. Jadi kita kawa maambil ampun orang tuh kawa. Kayaknya menyumbangkisan langgar misalnya, anu nih, selama lampu benyala, selama masih ada nih, selama langgar diisi aja kebaikan, nang menyumbang semen bahari, nang mencatnya, nang bayar ininya, ininya nih, itu dapat tarusnya. Nah, itu kita keuntungannya tuh. Kaina mungkin kada tahu, kaina tahun 2050 bisa jadi masjid ini. Siapa kaina anunya? Ya kalau misalnya tuh, banyak orangnya, perumahan hibak. Kan manusia banyak nih jadi kota Banjarbaru nih. Nah, beramai. Jadi kita sudah kada ada lagi sudah. Kira-kira pian tahun 2070, 2070 ada aja lagi leh. Nah, ada lagi sama. Nah, tapi jar malaikat nih, Pak Ji, nih Pak, nih, wah ini rame langgar pian, wah ini jadi masigit. Banyak orangnya, ada pesantren pulang sini nang sembahyangan ke sininya. Ada tahu aja kita. Ya, mananam jasa badahulu. Kan kaya dulu nang bahari itu orang mananam nang apa, asam napa ngarannya tu, napa ngarannya, kasturi. Kasturi itu ganal pohonnya yang lah. Itu nang mananam tu bisa kada marasai buahnya. Bisa kada marasai sebab inya ni tuha banar. Oh, tadi tuh pohon tu jar, 70 tahun umurnya tu arwah nininya si anu mananam jar. Nah, bahari kada tarasai sih, tapi imbah babuah, uma banyak banar buahnya, sakarong nah manjatuh. Bahari ya Allah, nang bila angin ribut mendapat membawa, belum lagi warik, belum lagi burung, belum lagi ini. Nah, banyak banar pahala. Nang kaya itu kita nih untungnya menerima amalan daripada nang lain-lain, sehingga banyak kita simpanan-simpanan nang kaya itu. Barang siapa meninggalkan mengajarkan ilmu sedangkan dia ahli ilmu, nah, kada hakun maajar padahal inya alim, dan orang di sekitarnya sangat memerlukan pengajarannya tentang kebenaran dan dakwahnya kepada Allah Ta'ala, maka ia mendapat ancaman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila orang alim kada maajar, orang parlu. Orang kasihan imamnya nah. Allahu Akbar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Juga tapi bacaan anu lagi kada kawa lagi sudah. Kada ada guru ka sini. Ada sidin jar guru ada udah kami nih. Tapi ka langgar. Sidin surangan aja di rumah. Nah, kena bibinian pulang salah-salah bacaan Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ala apa, misalnya tersalah-salah nih baca surat Kamilah, ujungnya milak, ya milak wara gitu tinggal misalnya. Nah, jadi ada inya maksudnya guru dah maajar sidinnya, sidin banyak lain aja, sidin anu aja. Nah, bahaya itu. Bahaya itu napa ya? Jahil orang sakampungan gara-gara sidin dapat ancaman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa jar Tuhan? Innalladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa-apa yang, bacaannya tuh, telah Kami turunkan berupa keterangan-keterangan yang jelas dan petunjuk setelah Kami menerangkan kepada manusia dalam kitab, mereka itulah yang mendapat laknat Allah dan mendapat laknat semua makhluk. Ini ayat ini diturunkan kepada orang Yahudi asalnya. Orang Yahudi. Orang Yahudi ini nya Nang mana nang pina malalain pada agamanya ditutupinya, kada diliungnya, kada dikisahakannya. Terutama kisah Nabi Muhammad kada dikisahakannya. Nah, kiasnya ya wahini kada hakun menyampaikan kebenaran, padahalnya tahu sian urang, ya kah, banyak nang kada bisa sembahyang, banyak nang kada bisa baudu, handak ai sembahyang tapi kada bisa, handak ai ka masigit, aku kada bisa aja, kaya apa anu aja bacaannya aja. Nah, maka kita dah, kita nang malajari. Batawar bolehlah guru, jar. Ujar guru pamangkih bahari, jar Kiai Haji Mahfuz Amin, ujar sidin, akhir zaman ini jar sidin kita nang batawar. Mun bahari urang balajaran ka rumah guru, nah guru mahadang di rumah. Ya lah, guru mahadang di rumah. Datangan murid balajaran. Wahini pian lain akhir zaman jar sidin. Wahini mun kita kada nang datang, kita nih mahadangi di rumah. Parai kada ada yang datangnya. Mau kada mau jar sidin kita nang bakalah. Bila kita nang kada datang, ada nang datang kina. Ada nang datang, urang lain nang datang kina. Baik Islam masih. Mun kada Islam ya lah. Nah. Tahunya, ini dibawa inya, hutanginya duit, ayo kada bayar pian ini, nah. Nang mana nang garing barinya. Tapi kena bila nang anu hari Minggu ya, kita ke situ lah aja. Nah, apa? Nah, sakampungan, kami minta izin maulah sini anu, ini datangan buhan anu-anu, jadi tangannya. Wah, ini bisa nggak apa kita? Inya bemodal, inya anu menawari, kita mahadangi, bila kada belajar datang ke rumah, parai bisa dilajari. Nah, kina nandang ada nah, oh ini bubuhan nang anu tu lah, bubuhan nang aliran-aliran nang keras nih. Inya menawarinya, inya gratis, bukunya digratisakannya. Pak Ustadz, kami mau pengajian di masjid pian, boleh nggak? Anu, apa namanya, kada usah dibayar Ustadz, kada usah dianu, pokoknya gratis. Tapi kina pelajarannya tuh nah, haram nya. Ndak boleh. Ada pahalanya bayasinan tuh, amang banyak buangnya duit nya. Ini dalilnya, nah Rasulullah ada kah suah bayasinan, ya sudah, parayam kita sudah. Nah, ada lagi bunyi nang la ilaha illallah, la, ada lagi itu dah. Nah, kena diudaknya pun kita nang ajaran-ajaran ulama-ulama bahari ini diudaknya kena. Dalilnya, nah buktinya, nah, adalah suah Rasulullah nang kanya, nya dalilnya Rasulullah pang sudah. Dadanya bahari, wahini-wahini haja nah ada. Nah, jadi urang-urang nang anu nih, ini aja. Napa nih anu abahnya kita mahaul kan ini anu nih, tanggal anu, ini bulan awal maulid nih abahnya mahaul arwah nini nih. Heh, dosa genanya. Sampai jua aja. Maka tahun tadi mahaul kita. Hanyar aku dapat sampai aja. Nah, pihan dah. Sian nang dikubur nah mahadang-hadang. Parai aja. Kayak begitu nih mahir dikirimi, nah mahir nah dikirimi. Kita yakin aja sampai. Kenapa yo? Karena ujar Nabi kita in apa, inna buka al apa, napa tuh nang Nabi kita waktu itu napa melihati kubur ya Allah, sakalinya ada urang nih aneh tabang jar Nabi kurma nih, pohon kurma anu nih, anunya nih, dahannya andak sini, andak sini, andak sini, dua buah kubur ini sedang disiksa. Ini gara-gara namimah, ini gara-gara bakamih kada barasih. Andaki wahai Jabir, anu nih, palapah kurma. Jadi jar Sayyidina Jabir, gasan apa ya Rasul? Mudah-mudahan jar Nabi, selama inya kada karing, mudah-mudahan apa ngarannya tuh, nih diangkat siksanya dalam kubur ini. Ah, ini daun kurma, munnya masih basah jar Nabinya, ada manfaat. Daun kurmanya ada bacaan, bacaannya ada tasbih, cuma kita kada mengerti. Nabi berharap tasbihnya daun kurma, tasbihnya batu, itu akan mengangkat siksa orang dalam kubur. Bagaimana jar Imam Syafi'i kalau, ujar Imam Nawawi, kayak apa kalau bacaan kita asli Quran, asli tasbih, subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah, itu makin nyai lagi. Nah, napa? Amunnya kada sampai, kada usah lagi sampai kipayah. Karena sampai kipayah itu isinya doa, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi. Ya Allah, ampuni dosanya, ampuninya, ampuni ya Allah maksudnya. Sekarang kita rubah doanya. Siap kada? Ya Allah, mudahan mayit ini masuk neraka. Mudah-mudahan nya disiksa dalam kubur. Pasti sarik nang keluarga. Eh, napa mendoakan kayak itu? Kada sampai jua kalau ente. Kada sampai jua. Napa ikam sarik? Jangan didoakan abahku nang kayak itu ya. Hah? Sarik ha? Sampai berarti doanya nih. Nah, jadi ya kayak itu pang. Jadi bila urangnya tuh betawar, buhannya betawar. Jadi kita kada masalah. Yang penting kebaikan yang kita tawarakan. Yang penting kebaikan kita tawarakan. Kaina di akhirat, baik kita meninggal dunia, merasa itu hasilnya gini. Kemudian sedikit lagi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza zaharal fitanu." Nah, ini jar Nabi nah. Au qala al bid'u wa subba ashabi falyazharil alimu ilmah. Faman lam yaf'al bizalik, faman lam yaf'al zalika fa alaihi laknatullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, la yaqbalullahu minhu sarafan wala adla. Apabila nampak fitnah, kejadian-kejadian yang menyala-nyala banyak sudah, atau bid'ah, dan dicela para sahabatku, mulai disambati urang sudah sahabat-sahabatku, jar Nabi nih, maka hendaklah urang alim menzahirkan akan ilmunya, sampaikan kebenaran, jangan berdiam. Maka apabila ia tiada melakukannya, berdiam, sahabatku disambati berdiam, agamaku kada diamalakan berdiam, bibinian muka aurat bediaman, lalakian kada sembahyangan, kada ada yang memadahi lagi. Siapa nang kaya itu, jar Nabi, maka atasnya mendapat laknat Allah dan laknat para malaikat dan laknat seluruh manusia, dan Allah tiada menerima ibadahnya yang wajib dan yang sunnah. Masya Allah, ancamannya luar biasa. Zaman-zaman bila kita nih melihat keadaan rusak, kita berdiam nang alim nih, kita nang kada diterima Tuhan ibadah. Nah, itu jadi maka nang mana nang beisi ilmu, ya kah, kada kawa berdiam intinya tuh. Nang mana nang tahu, padahi. Kita melihat kawan sembahyang misalnya bergerak-gerak inya, muncul kupiahnya, bayang. Teng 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 teng, bunyi HP. Halo, ya. Nah, ini. Nah, kita di higa sembahyang. Pas sudah orang bulikan, anu, mas saya, apa ngaran ini? Kita ini sembahyang nih harus khusyuk, kada boleh anu, tiga kali jatahnya, ini pun jangan sampai berturut-turut. Nah, jadi mun batal kita kada boleh. Ya kah, kada boleh kah aja. Ini kada boleh. Apalagi nah, halo, halo, halo aja. Jangan membalasi SMS dalam sembahyang kan kada boleh. Nah, jangan misalnya. Nah, jadi kita padahi nang kayak itu tuh, misalnya tuh lah. Atau sembahyang misalnya nah bergerak-gerak. Nah, sebenarnya. Ya, kanakan, kanakan papa, mun urang tuha sama kayak itu. Nah, misalnya tuh ya lah. Nah, jadi pina salah baudu, tabalik-balik, rukun wudunya kada sempurna. Nah, itu perlu nang tahu madahi nang kayak itu. Kada mesti urang alim, kita nang tahu sedikit. Anu mah benar, nah, apakah kita padahi apa supaya inya bisa tuh. Kemudian sambungannya kaina insyaallah, adab seorang hamba kepada Allah. Nah, habis sudah masalah adab menuntut ilmu, kembali kena adab nang lain kita bicarakan, yaitu adab seorang hamba kepada Allah, kepada Tuhan kita nih. Kayak apa kita lawan Allah Ta'ala nih? Adab kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada beberapa sifat-sifat nang perlu kita tanamkan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala kaina insyaallah. Nah, ya kita nih, alhamdulillah ya, jadi pas menyalajur aja kita nyaman ya lah. Bila ada nang pina nang apa namanya, keganangan arwah abah, arwah nini misalnya dah, tampulu orangnya banyak ya lah. Nah, tampulu orangnya banyak. Jadi kita tahlil untuk almarhum yaitu Haji Darmansyah bin Awal ini, minggu tadi ini juara ini, rancak sidin, alhamdulillah. Kemudian Fatimah binti Tampulu, nah ngaran urang bahari nih lah. Mun bahasa kita tampulu ini mumpung bang ya lah. Haji Buhari, nah, bin Haji Sulaiman. Nah, kemudian kena insyaallah kita ini bulan Sapar kalau sudah lah, bulan Sapar sudah nih. Bulan Sapar Arba Mustamir, Arba Mustamir itu aruba akhir bulan Sapar. Nah, di sini dalam kitab sini apa ngini, urang bahari itu sudah mulai bahari sudah. Jadi Arba Mustamir itu jar, ujar ulama telah turun bala. Nah, bala ada satahunan tuh diturunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berapa? 24.000 rasanya, 24.000 bala untuk dibagi ke mana-mana kena wancana diturunakan nih. Maka ulama-ulama bahari maulah amalan, gawian menyambutnya nih supaya jangan kita kana-kana nih. Di antaranya kalau nang biasa digawi itulah sembahyang hajat. Nah, ini ada jadi sini gawiakan lah sembahyang hajat maghrib nah. Imbah itu membaca Yasin salamunnya 313 kali. Ya lah, salamun qaulam min rabbin, salamun qaulam min rabbir rahim, salamun, itu 313 kali. Itu hanya doanya ada di sini kan, mungkin si siapa kaina nama ya, Ustaz Rizik sama imamnya kan. Nah, jadi supaya napa ya, selamat barataan kita ya lah. Itu amalan-amalan orang bahari nang kaya itu mustajab diamalakan ya, sembahyang hajat, baca surat Kamilah misalnya, atau baca Yasin. Yang tadi salamunnya, baik itu surat Kamilah, Isya tuh kira-kira. Isya tuh sudah sembahyang hajat, surat Kamilah, kada baca Yasin, salamunnya tiga, lain Yasinnya 313. Salamunnya aja. Menghidupakan amaliah-amaliah orang bahari. Nah, mudah-mudahan selamat, sehat barataan kita ya kah. Mudah-mudahan panjang umur barataan. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.